Le, tuni tâk in kipâk um tak mai Pathian in ei musak a, mipite haw taikhawm in Pathian thu in kitilkhonate haw nei theilo in a la um maleng le, mediate haw mangcha in ei Pathian thu ah kitilkho kit dingin i kisingsa. Pathian thu gen ding leh Pathian thu holim ding i hi ziak un, Pathian kiang in panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, ka chênnau khawvel hin ka kumtuang mun ding uh ahilo ti lei muchiansak nop ziakin, haksatna jat chuam chuamte haw ka tuak ding uh la phal a, la man a kipawlkhawmnate haw le neikhawm theilo dingin hun leh phatte haw lei matsak a, hiziang leh le nangma'n lei nusia pua, lei umpi zing a, ka thamuan ding uh lei doi ahi ti kiheu a, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La thu hung gen ding ka hi ua, la thu ah lungmuanna thamuanna ka nei zu, zia khawvel haksatna buaina jat chuam chuam, natna jat chuam chuamte haw lak ahi, nangma thu leh nangma la ah lungmuanna kipâkna nei thei dingin nang in la thu in ei thamuan in, ei umpi in, ka mimal mal chiat un ka poimaw dan dungzui in la thu in ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 46na, châng 10 tawh 11 hung sim ing ka tin, tuni tâk ei Bible châng têl ding un. Sam number 46na, châng 10 tawh 11na hung sim ing ka. Thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he tau in, namtin lak ah chawihoi in um ta'ng ka tin, lei ah chawihoi in um ding ka hi, a ti. Sipai honte Lalpa chun ei umpi hi, Jakob Pathian chu i kisêlnau ahi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tun tâk un a i thupi ding ua ka hung doi, ka hung têl chu, La kiang un thamuanna um ta hen, ti hi ka hung têl nuam ahi. I Lalpa Jesu Khrista thina a kipat ah a thawkit nung ah, a nungzuite kiang ah a thugen mun ma ma ziangte lak ah khat, thumal khat chu, La kiang un thamuanna um ta hen, ti hi ahi ti i het uh ahi. Bangziak ah zia hi a la genpiak ahi diam i ti ahileh, nungzuite haw chu lauthawng tak leh kicha tak ah um ahi ziak un, La kiang un thamuanna um ta hen, ti a thawkit nung in a la genpiak ahi. A leh i Lalpa Jesu Khrista'n a nungzuite haw chu bang ah kithamuan ding a ti a hem? Bang ah kithamuan ding a ti ahi diam i ti ahileh, ama i Lalpa Jesu Khrista bangkim hi theipa kha thi kit talo dingin a tho kit ta. Thi kit talo ding a tho kit bep hilo in, ama chun nusia kit talo ding, amau kiang ah chu um zing ta ding leh bangkim bawlpiak thei ahi ziakin a genpiak ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista thina zo in van lam in lâkto in a um a, lâkto ah um nung, nungzuite kiang ah thamuanna um ta hen a ti bep hilo in, thamuantu dang la kiang un hung sawlpiak ding ka hi, ti in le a la gen a. Pentecost Day haw i mang thei pua, i Lalpa Jesu Khrista'n thamuantu dang ei hung sawlpiakna, Thagau Thiangtho i channa nikhuate haw, Thagau Thiangtho ei hung sawlpiakna nikhuate haw tukum in i la mang thei ta pua. Hinle zia chu kum sin ah mangte i hi ziak un geldok thak i tin uh, Thagau Thiangtho eima ah chêng ding, lungmuanna thamuanna ei pe dingin i Lalpa Jesu Khrista'n ei hung sawlpiak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I hetmil lo ding ah doi um ma ma khat chu, i Lalpa Jesu Khrista hin nungzuite haw chu bangma bawlpiak theilo ding hileh chu, La kiang un thamuanna um ta hen, mawk ti piak lo ding ahi. La kiang un thamuanna um ta hen a ti thei leh chu, Bangkim lauthawngnate haw zosia kipat chun ama'n a panpi thei a, bangkim lauthawng theina, kichat theinate haw zosia lak kipat chun ama'n a thamuan thei ahi, tina ahi. Ziak ah chun tuni'n eihaw le i chênnau gam in a zil tâk lo ziakin, lauthawng tak mai leh lungkham tak mai ah um pawl ki um mai thei ahi. Thawmhau kisa um pawl le um hitin, ahiloleh lungkham leh lauthawng tak ah um pawl le ki um mai thei ahi. I hetmil lo ding chu, ziate haw kiang ah chun tuni hin i Lalpa'n, la kiang un thamuanna um ta hen, ei ti nuam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei ti nuam bep hilo in, la kiang un thamuanna um ta hen, ei ti kha Bible ah a la zik pen kha ei a le a la zik ahi, ei â ding ah le kizik ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista, bangkim ah bangkim chung ah thil hi theipa, zia lei chung lungdonnate haw zosia kipat ahi, lungkhamnate haw zosia kipat ahi, ei puidok theitu, ei hukdok theitu, ei thamuan theitu nei i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Hebrai bung 13 châng 8na'n hitin i Bible in a la kizik a. Hebrai bung 13 châng 8na chun, Jesu Khrista chu zani leh tuni leh kumtuang in a ngai ngai ahi zing hi, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista tawh nungzuite a um khawm lai ua khan nungzuite a lungmuang ua. Nungzuite khan lau a nei pua a. Tuifawn kinawkte haw le a vau a, a thip a. Mithite haw le a kaitho a. Tichun, nêk ding a tâksap lai un le lungkham lo in a vâk a, a lungmuang uh ahi. Natna chitinte a sudam a, a lungmuang uh ahi. Zia Jesu Khrista kha zani tuni bangtik lai in le kumtuang in a ngai ngai ahi zing hi, ei ti. Zia Jesu Khrista hote, zia Jesu Khrista neite, biate chu i hi ziak un i lungmuang ding ahi. Tuni'n taksa umna lai i hi ziakin a châng châng leh i Lalpa Jesu Khrista chu zani tuni bangtik lai le a ngai ahi ti chu i Bible in i sim a, i Bible chun thip hiat hiat unla Pathian ka hi ti he tau in a ti thaw i sim a, lungmuan ding hi ziang leh kilawm tak. Ahi vang ah chun taksa um i hi ziak un, taksa thil i tuakte haw, ahiloleh taksa mit ah i vak mu theite haw hin, taksa khawsak ah i vak khawsak phat tak leh ti diak hitiu i hetthiam dingin, lan le i sa sek u. Mit ah ka mu leh bil ah ka hette hin sual ah ei puilut sek ti kha lan i sa sek uh ahi. Khawvel hi chu lungdon um tak ahi ma. Pathian thu kumtuang dai ding neite, simte, zilte kihi ngal. Ahi vang ah chu khawvel thil a mangthai kawm ding, chawmlo kâl ah bei dingte haw'n ei zo zaw nalai. Ziate haw chun ei lungkhamsak zo zaw nalai. Pathian thu in ei thamuan zo lo zaw nalai in i um uh ahi. Tulai khawvel mite'n phone i nei chiat thim u, smartphone haw bang i nei chiat u. Ziate haw bang hi mangpha chuam leu hin ka nuam ma ma zing ahi. Thil chuam chuamte haw zan khawvâk vâk ah bang bang hem bawlna i mat zaw sâng ah khan, dakkâl 1, dakkâl 2 haw sermon, Pathian thu kigennate haw bang hi ngaitha in, zia Pathian thute haw chu i lungthim luadimsak le hin doi um ma ma zing ahi. Ziate haw hi mat phat chuam thei dingin Pathian in ei pia ahi. Ahinla eihaw pi hin mat phat chuam sâng in phachuam lo zaw ding, eima leh eima lunggimna ding, eima leh eima kisuknatna dingin i mang tam zaw a khawk ma ma zing ahi. Ngaitua thak hitin, i phone mat dante haw le ngaitua thak hitin, bang gual in i mang em? Ei â ding ah lungmuanna ding, ei â ding kipâkna ding, zia khawvel haksatna buaina, mipite haw Pathian bia kikhawm khawm theilo a i um nung ah le, Pathian thu zilna, Pathian thu an thagau lam an nêkna'n i mang na em tite haw bang le kingaitua hi ti. Dakkâr 24 sung ah chu dakkâr 1, dakkâr 2 haw i phone chu thagau lam an nêkna'n mang thei le hin chu ut um ma ma zing ahi. A bang chu hitaleh, i phone neite haw ziang chule lungmuanna ding, kipâkna ding hem i ti leh lungngaina, thepna, sual ah ei puitu ah mang mi tampi umna lai ahi. Phone en man, Bible sim man lo, phone en man, Pathian thu en kha lo mi tampi um ahi. Ti haw chule kingaitua thak i ti. Mit ah ka mu leh bil ah ka hette hin sual ah ei pui se i ti kha, i mu tam, bil ah i het tam kha bang lam ahi em ti kha, zia chun ei pui sek ahi ziakin, Pathian thute haw i mit in mu tam hitin, Pathian thute haw i bil in ngaitha tam le hin, zia chun sual ah pat in ei pui lo intin, sual ah kipat in ei vengbit thei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel hi chu i ngaitua ahileh, lungdon le um a, lungkham le um ma ma zing ta ahi. Lauthawng le um ma ma zing ta in um ahi ti i gen ngam ahi. Hebrai ma ma khat vak sim kit leng, Hebrai bung 13na ma ma khat, châng 14 ah chun hitin a kizik a. Hebrai bung 13, châng 14 ah chun, Zia hin khawpi det i nei puau a, khawpi hung tung ding chu i hawl zaw ahi, a ti. Suapite haw, sermon masa ah khan zia khawvel ah hi malzin mai i hi dan i la gen u. Zia mun ah hi khawpi det neilote i hiu a. Ziaziak ah chun khawpi hung tung ding a det zaw kumtuang dai ding zuante, hawlte i hi ziak ua chun khawpi det bang gual ahi diam, bang gual a chang ding ahi diam? Zia mun ah chu bangte um ding a hem, zia mun ah chu bang gualte kingaitua ding a hem ti Bible thu'n ei gen thei zil to zel in, zia mun chu det hitiu. Khawvel chu lungngaina ding, lauthawngna ding a dim tai. Sual ah ei pui thei ding a dim tai. Tuni'n government in campaign a bawl zo lote haw, pastorte haw ahiloleh mi chuam chuam thil a, min a thulâk thei deu deute haw mangcha in campaign bang a bawlsak ua, mi khenkhatte haw chun bang bang hem a gen sek ua. Suapite, kingaitua i ti. Nang bang lam pang la ngaikhawk em, bang lam pang la ngaisak diak sek em? Zia khawpi det hilo a hin chêng den ka puai tiu. Zia khawpi det hilo a hin dam dam ziang le ka puai tiu ka ti nuam hial ahi. Khawpi det Pathian ei guatpiak zuante ihi ti kihetmil lo hial ding ahi. Zia khawvel ah hin khawpi det i nei pua ti Hebrai bung 13 châng 14na'n ei gen hi. Zia hi i kihet u, Pathian kiang khawpi det khut a sak hilo mun chu zuan i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Khawpi det ei un i sak uh hilo, Pathian in a sak zia mun chu zuante i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Lan lei sa sek uh kha la, Christian la thiangtho hi in ka he. Kumtuang gam ka chênna ding a ngai in ka thil chim puai i ti lai sa sek ui kha. Tuni'n zia mun chu la thil zing nalai na em? Biakin ah a hem ahiloleh lengkhawmna a hem ah, kumtuang gam ka chênna ding a ngai in ka thil chim puai ti i sak sung bep kha thil chim lo i hi kha diam? I sak lo phat phat leh zia khawvel hi tum kit ziangte hi kha diam? Suapite, kingaitua i ti. Bangtik hun lai in le kumtuang gam i ngai thil chim lo in um le hin chu aw, a nuamna ding e. Hi chu poimaw ma ma zing ahi. A khoi bang chu hitaleh, khawvel ah hin chu lungdonna ding, lauthawngna ding hi bei lo ding ahi. Lungdonna ding, lauthawngna ding hung tam deu deu, hung tam deu deu intin, ahinla zia tak ah chun zia mun ah umte kiang ah chun Pathian in bang ei genpiak em? I châng tel uh, Sam number 46na, châng 10na tawh 11na khan, Thip hiat hiat unla Pathian ka hi ti he tau in, a ti chu. Namtin lak ah chawihoi in um tang ka tin, lei ah chawihoi in um ding ka hi, a ti. Sipai honte Lalpa chun ei umpi hi, Jakob Pathian chu i kisêlnau ahi, a la ti chu. A gen nop pen chu, a masapen ah chun, Thip hiat hiat unla, a ti chu. Bang ziak a thip hiat hiat di? Patau ta ki un, la kiang un thamuanna um ta hen, patau ta ki un, ti chu lungdon lungkham talua in um ki un, lauthawng ki un, ti ei gen nopna ahi. Thip hiat hiat unla, a ti chu ma. A gen nop pen chu, patau ta ki un, lauthawng ta ki un, maw, lungkham ta ki un. Zia khawvel thilte haw kikâp di maw, kikâp lo di maw, kinial ta ki un. Kinial ta puai tiu. Kigen sese ta puai tiu. Ziate chun kipâkna, lungmuanna a um puai. Pathian thu ngai un. Thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he tau in, Pathian ka hi, a ti chu. Thip hiat hiat unla ti gen zo a, Pathian ka hi, a ti chu. Pathian chu hat chungnung, the Almighty God ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian hat chungnung Pathian ahi. Thil zosia chu a thuneitu ahi. Ama chu King of Kings, lengpa maw, lengte leng. Hepina in a dim a, haksa talua, genthei talua, lauthawng talua i um ding uh ei phal lo ding ahi. Suapite haw, ziaziak ah chun la kiang un thamuanna um ta hen a ti. Tuni hun ah hin zia khawvel lungngaina, lungkhamna dim zingte lak ah hin Pathian thu in la kiang un thamuanna um ta hen ei ti ahi. Zia pa chun, zia Pathian chun thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he tau in ei ti chu la. Hemil puai. A vêl in hung gen ing ka, thip hiat hiat unla ei ti pa chun, patau ta ki un. Lungdong, lauthawng ahilo, lungkham in um ta kiu in, kinial ta kiu un, kigensa ta kiu un, ziate chun lungmuanna kipâkna um puai. Thip hiat hiat un. Pathian ka hi ti he tau in a ti zopna lai ahi. Hat chungnung Pathian, thil zosia chung ah thuneipa, ama chu lengpa ahi, hepina in a dim a, haksa talua, genthei talua, lauthawng talua i um ding ei phal lo ding ahi. Pathian chu i kinepnau, i maban kinepnau, i suangpiu leh i kisêlnau ahi. Châng 11na'n a gen chu la, Sepai honte Lalpa chun ei umpi hi, Jakob Pathian chu i kisêlnau ahi, a ti. Jakob Pathian i kisêlnau in mang hitiu. Bible Pathian i kisêlnau in mang hitiu. Ama chu khoi mun in le a um a, Pathian ka hi ti he tau in a ti. Pathian chu omnipresent ahi, khoi mun in le a um a. Haksat lai a le panpi ziang thei ding ah i kiang ah naicha um zing ahi dan a la gen a. Pathian chu our Father, i Pau ahi kit a, maw. Ei ua ding ah Pa Pathian chu belam pu pha, Good Shepherd ahi. Ama chun ei pui intin, ei veng intin, ei siam thak intin, ei tungding kit ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei tungding ding ahi. Zia haksatna gentheina pêl ah hin nuam tak a ni khat ni leh ei pui ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah hin ei tungding dingin kinêm puai tiu. Haksat lam manaw deu deu ahi khawvel ah hin. Hilele ama chun ei tungding ding ahi. Ni khat ni leh zia genthei haksatna, lungdon lungkhamna um tâk lona chun ei pui ding ahi. Ziaziak ah chun la kiang un thamuanna um ta hen ei ti ahi. Zia khawvel ah hi la kiang un thamuanna tung tak tak thei pua'n a. Zia khawvel ah hi mawk thamuan ziang kua, khawvel thil ahilo leh Pathian thu ziang ah le, zia khawvel ah um sung ah i thamuang ding kigel ahileh mu puai diu, um lo ding ahi. Pa Pathian, Pathian ka hi ti he tau in ti pa chun ni khat ni leh ei pui intin, van khawpi ah lungdon lungkham um tâk lo, genthei haksat um tâk lo, lungngai um tâk lona mun ah chun ei tung ding ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian ka hi ti he tau in, a ti, he tau in. He tau in. Thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he tau in, a ti chu. He tau in. Lauthawng ta kiu in. Pathian ahina i he tau, lauthawng ta kiu in. Pathian chule hechian inlang, gingcha, ama hina i gen tai. Ginna nei un, lampi dang um lo ahi. Lampi dang, kinepna dang um theilo ahi. Ziak ah chun i Bible in, ginna ah chun la um nau em, nangmau leh nangmau kienchiansak unla, ei ti kha. La lauthawng hun tak leh, la lungkham hun tak leh, nangma ah chun ginna um na em, ginna ah chun nangma chu la um na em ti kienchianna, Pathian thu in ka thamuan in, thip hiat hiat unla Pathian ka hi ti he tau in ti hi Pathian, hatchungnung Pathian ahi. Ama chun la kiang un thamuanna um ta hen, ei ti ahi. A ziak chu ama chu bangkim hi thei Pathian ahi. Bangma zosia controltu, bangma zosia chung ah thuneitupa ahi ziakin ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuzan a hin i chênnau khawvel i ngaitua, khawvel lian zawte i vak et tak leh, lungngaina ding a tam e, lungkhamna ding a tam e. Nisin thiltungte haw i et ahileh, kipâkna ding sâng in dana ding a tam zaw hila. I misa le nisin in a thi vui ding a um zing hila. A bang chu hitaleh suapite, Pathian thu in la kiang un thamuanna um ta hen ti, i Lalpa Jesu Khrista thina zo ah a thawkit nung ah a nungzuite kiang ah a la gen hi, tuni'n nang kiang in leh a gen nuam ahi. La kiang un thamuanna um ta hen. I Bible chângte in thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he tau in, a ti hi. Tuni i thip hiat hiatna ding chu bang bang ahi diam? Patau ta kiu un. Tun le i gam sung lockdownte haw a hung bei ding a tam i ti leh, extend a bawl kit u. Taksa dan ah chun patau theina ahi. Zia chun le patau ta kiu un, a ti. Lungdong ta kiu un, lungkham kiu un ei ti nuam ahi. A nop leh tukum sung lockdownte haw chu um ziang ding hile le, patau kiu un, thip hiat hiat un ei ti ahi. Phun phunna ding a um puai, thip hiat hiat un. Patau puai tiu, lungdong puai tiu, lungkham puai tiu. Khawvel thilte haw ahiloleh government pa thilbawlte haw ahiloleh, damdawi lo laite haw in le kinial nial ta puai tiu. Zia chun lungmuanna kipâkna um puai. Lunggimna bep ei tun ding ahi. La kiang un thamuanna um ta hen ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia pa chun thip hiat hiat un ei ti ahi. Tulai khawvel thil thu ah hin i thipna ding tam ma ma dingin ka ngaitua ahi. Pathian ka hi ti he tau in, a ti. Pathian, hatchungnung Pathian, thil zosia chung ah thuneipa, bangkim controltupa ahi ziakin, haksa talua, genthei talua i um ding uh ei phal lo hial ding ahi. Ziaziak ah chun ama chun thip hiat hiat unla, Pathian ka hi ti he un ei ti ahi. Ziak ah chun tuzan hun ah hin kingaitua thak i ti. La kiang un thamuanna um ta hen. Nungzuite haw lungdong lungkham ma ma, lauthawng a um lai u, i Lalpa Jesu Khrista kam suak, tuni nang leh kei i chênna khawvel ah lungdong lungkham ah i um lai ah hin, aman ei kiang in le la kiang un thamuanna um ta hen ei ti nuam ahi. La kiang un thamuanna um ta hen tipa chu Pathian hing, hatchungnung Pathian ahi, thil zosia chung ah thuneipa ahi ti he in, i lungdon, i lungkhamnate haw zosia ama chung ah sep tha in, Peter ziakin a gen kha la ma, la lunggel lungkhamna zosia sep thana chung ah leng in, a leng in sep thana chung ah aman la khankhua ding ahi nai tipa khan la kiang un thamuanna um ta hen ei ti ahi. Thamuanna nei ah, khawvel thilte haw ah lungkham lo ah, Pathian ah kipâkna, kinepna nei ah, ginna ama bêl ah, ama ah ginna nga ah hinkhua i mat u. Khawvel thilte haw'n ei sukbuai mai, lungkham mai, lungbuai mai i um lona ding un, a thu tawmcha i gen thâk ah chu, Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la, i chan chun hung gen ing ka tin, pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, mihingte haw ka kingaitua sek ua, ka lung uh a dong sek a, himaleh nangma'n la kiang un thamuanna um ta hen ti in lei thamuan a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma la kiang un thamuanna um ta hen ei tipa hi bangkim chung ah thuneipa, bangkim controltu la hi ti ka he a. Zia khawvel lungngai gentheina haksatna tam tak maite haw pat ahi ei tung ding dingpa, ziate haw pat ah ei kaibat dingpa, zia khawvel sâng ah mun hoi zaw ei siampiakpa la hi ti he a, nangma a kinga lungmuanna thamuanna nei thei dingin nang in la thu in ka mimal chiat un ei holimpi zing intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun inla, pa kei.